Ecche 17 tarik, 11 mas. Ei Homolanogor, Mizoram, Bharot. Ei dukke poran bola, te dhormo, odhormo. Tumi do dhormo gotto jeinei je odhormo ham goro, odhormo ham gotto jeinei je toledi poredi ham goro. Ecche ekko ecche mile osuk oye bile dorai omohotte guri dali di duon. Ei seni olode dugottun pap bare oggen or, sugottuno pap bare ar dugottuno pap bare. Ikke olode ei Changmagunore ajol dhormo hodagani hodo sele nanakkan somossye, nanakkan hoda nigilanar karone gom hodani hobar hono sujuge no hade. Ikke olode durlob manob jibonan ei hingiri pelong, ei manob jibonot lab gurinei guri hi hosto per, ei gyanan judi mile morodottun judi thaidi oi, tahole tara honodin jibonor moddhe jani ne jani, buji ne buji, hobor pei ne pei tara bul hamani no guribe. Ojanai bul golle, bari sibot poille, sibot pori ne pori bul golle tara guribekke, hintu sohoje tara gottak noi jana mote. Karon ei manob jibonan ferot pade hoto hajar hajar jormo, ei nana junit, hino junit, huguro pedot hoite, norok hoite, nana poroar dugot jontrona bhog guri guri oi, chesta gotte, gotte, gotte durlob manob jibonan ferot pai. Ei manob jibon olode prithibir moddhe joto poroar norok hoite obiji Brahmalok age, iya, orup Brahmalok age, obiji norok hoite. Ei moddhe olode manob olode sreshto. Te manob sreshto hitte bile sreshto holung? Te manob jibonot kujol hormo gurinei guri, gom hamani gurinei guri, debo hule tara jadon de manob kulottun, rajo hule jadon de manob kulottun, Brahmalogot jadon de manob kulottun, mar bhubon tiyek gurinei, omar bhubon jadon de yo hudu je manob kulottun. Ar se karone olode ar jara nahi oggeni manuj, tara ei durlob manob jibonanore tara no bujinei, no janinei, manob jibonot mui jormo loinei loi, eto je dukko pangor, eto je hosto pangor, hei no obo tali mali, ei manuj oinei mui duk pangor, jadi muri pattung, muri ne muri hugure elegoi gom obo, sugure elegoi gom obo. Mone hole pagole jongoi, mui mot kemme. Mone hole suraji norogot porongoi, mui pap kamani gorim bi. Ei sanye gurinei Changmai songkolpo goron. Tahole tattun ekkan gyan tha poribo de. Ei sigon guro hoite buro manuj, manuj oinei ja hala jarot bereinei khaddo utpadon gori pare. Lega leginei legi dup kagojot khaddo utpadon gori pare. Gaj mojori, baj mojori khaddore te banei pare. Nana prohare ei jarot peja hojare tube tubuoi daru banei pare. Soyong sompurno manuj. Tahole te sedokkani je banei janinei te je dukko par. Tahole te ei judi hugure jegoi, hi dukko pebo? Norogot gele hi dukko obo? Setto hugure dungoi mone hole, norogot jedung mone hole, pagol dungoi mone hole honde hi diye? Pagole hottoman, pagole ole homba duk, manosik kosto, ar heyedi hosto dukko. Siyen tara upolobdhi gori no paron buli ene pagol ebar loitte tara ei motkan ar hugure ebar loitte hitte bor magon, huguro jormo lab golle, hi je dukko, hi je bipod, tara siyen hoi no paron. Aro mone hole norogot jedung hon, norogor jala jontrona, otto tara no bujuan, ei senotte olode mone hole norogot jang hon. Ikke olo, ette ei Homola Nogorot bej gurinei ei satro satri gunore thagine thagi hong hoda. Ei Homola Nogor sara bichchor moddhe Changmagun olode jatto gom, Changmagun olode akkolan harap. Tar karon, Changmagunot judi jatto judi gom no odo, Changma jador moddhe, tahole mukto puruj ei prithibi bugun moddhe no odak, orohot tobo lab no gottak. Te orohot Changma jador moddhe agon, onyo jador moddhe Bharot, Bangladesh dega no jai. Kintu ei Burma, Thailand theleyo kintu Bharot, Bangladesh dega no jai. Chin, Chinot o dega no jai. Korea o dega no jai. Japanot o dega no jai. A, ei senotte olode Changmagun te judi gom no odak, jatto gom no odo, tara orohot oi no parlekkun, Doctor, engineer, doctorate, doctor degree, nana puruar degree tara lab guri no parlekkun. Raja montriyo oi no parlekkun. Tahole ei Changmagun olode bekkan gom, akkolan olode harap. Changmagunor ki akkol harap? Changmagun olode nijo dhormoan tara nije no palan, nijo dhormoanore tara ninde goron, poro dhormore tara prosongsa goron, nijo bhasare, nijo jatiyo sanskritire hole obodro, sadharon, hino dega jai. Poro hoda hoi palle sener hotte upojukto jakjomok. Ei senotte olode tomar sara bichchor moddhe Changmar bugut jekke ei oggenor karone murubbi boi no pan, mattor no manon, dhormoguru no manon, buro buri seba pujo no goron, poran bolar, mongolor bisoy ninei ham golle, senore bada sristi guri don, mana goron. Ei balokkani duj age Changmagunottun. Ei se karone olode, te age judi ei purbokkito purbo puruchchuniye, mile morottune judi jiun muri jiyon doi, 20 bojor age, 30 bojor age jiun muri jiyon doi, seunottun judi dhormo gyan thedo, dhormo gyan theinei te, puo sabare judi dole dale, maj kangara togana, dali baja dena, ei nana puruar debo debi pujo gorana, nijo dhormo tyag gurinei poro dhormo grohon gorana, ei somosto ini judi no sigedak, tahole tara judi gome dale podang dang jagat theinei te, podang dang jagare judi tara je jagan pan, siyen judi sari no didek, ar rukkong osere eleyo, thega toijong hole jat rukkong, thega boga jaga. Ta idu eineyo, tara judi sei deng bajiyeni no gottak, ajol dhormoan tara jani diyek, puo sabare judi dhormo sikke loi sikke gori tullek, ei hondokke dhormo sikkiye, gom obatte, pobitro obatte judi sigedak, gom gom, jara hobalot bajjo judi dana bola, Buddho dhormo sonnasi oinne oi tara, sotto dhormon achoron gottak, jara sonnasi obar bajjo nei, punyo paromi no eje, tarare judi gom gom hali gori, gom gom murubbi guri guri, murubbi giri guri pare para, somaj niti thik guri pare para, gom gom bidde sigedak, ar nana puruar doctor, engineer, iyeni judi sigedak, toma Homola Nogor ejanyan mejok tejok no olun, toma Homola Nogorot ette hangel, hangelo jora lodok dodok no olun. Te se karone olode sikker obabe, te manuchchune ekkena onne Gorpada jaga Autonomous District Council peinei peyo, rukkong osere, siyen noi hejana no jar, tejana no jar. Senotte ikke satro satri unottu, ei, tomattun gyan lagibo, tomattun buddhi lagibo, hi gyan lagibo tomattun? Sariya, sotto gyan lagibo, te sotto gyan deinei te, tumi degotte, je huno manuj lega pora sigok, ba lega pora no sigok, khomota no pade gom manuccho, bekkuno jonomot, bekkune gom, tare te nana puruar angulo madat khali gulinei te tare joyjukto gotton, hagojot mari dinedi. Joyjuktoyo goribe, ibe bile bojong, ibe bile harap. Eiyan oide huttun oi, ekmatro olode ei dhormor gyan obabottun ei somosto ini oi. Te sitte tomattun lagibo de ikkine, te ei je Homola Nogor, helle hoi dong ba, Sonar Nogor gora poribo, ei Sugor Nogor gora poribo. Tumi judi ikke satro satri gune dhormore, bana judi sotto dhormoanore bad dinedi judi tumi logik bhabe judi tumi lega pora siguo, nana puruar degree judi tumi judi loinei loi, nijo jattore buli jo, nijo dhormoanore buli jo, nijere nije tumi buli jo, guri pelogoi, tahole tumi ei dejot suge santiye, onyo dejot suge santiye tumi jibonanore tumi rokka guri patta noi. Tai ikke tumi senotte egun jegun nahi murubbi giri guri etton, pension oyon, buro oyon, buro oi jadon doi. Aro jegune bottomane gotton, egun din din buro oi jebakkoi, sei doge guri tomattun dej jat, dhormo, nijore, porore rokka guri pare para tumi upojukto bidde sigi parone chesta goro. Bhogoban Buddho mote ama dhormon mui protyokko gocchong, peyong, amar je jeda bade ejo jeda age, ogyan trishna mare pelle, poran bolar suk santi mongol otte odhiktan gurinei jibito age Bonobhante, ei Bangladeshor moddhe. Hintu ta mon chittobo Bangladeshot nei, India do nei Bonobhanter mon chittobo. Ta mon chittobo hudu agede, jiyot jormo nei, pire nei, buro nei, moron nei, sei jaganot agede Bonobhante mon chittobo. Ei se karone olode, ei Bonobhante yo te protyokko guri hotte sunyong, muiyo nije protyokko gocchong, te nana puruar degree, nana puruar bhasha janile sibe sikkito noi. Logik sikkito oi bote, tenga poje hame paribo, man sorman pebo, agajedi uri jebar te plane-ot sori paribo. Kintu sori paribo de, ser upai dukko tattun mukto odo noi. Hino hulottun te rokka pedo noi. BA, MA, tare hono BA degree, MA degree, doctorate, raja, muharajai tare ei sari upai dugottun, hino hulo dugottun ajer no gore. Senotte sikkiya, ei Bhogoban Buddho dhormo mote jara nahi ei upojukto doctor sigibar poribesh age, brain-eyo hulo oi. Te doctor sigo, engineer ole engineer, ar mastor ole mastor, raja montri obar ole rajar montri, nana puruare bidde tumi sigi paribe. Buddho jotoi bidde sigibatte, sigi paro, totoi uttom mongol hoide. Te bidde sara, sikke sara thele, dhormo sara thele, sibe olode posur soman oye. Posuttun hi no thai? Sikke no thai? Hono poran bola bajibar sikke, hali gori, doctor, engineer, murubbi, giri goribar, hono ekkan tarattun sikke no thai. Te aro hidi dhormo no thai. Tare hoide tijjok, tare hoide eman. Ei senotte manuj ole tattun hi lagibo de? Dhormore grohon guri guri, dhormor pode soline soli bidde sigibatte hoye. Ar jara nahi ei dega jatte matric IA pass guri no patton, gorib ba brain-e no hulloi. Tahole se unore hi hoye Bhogoban Buddho? Jibonore rokka guribatte no lajeinne. E hali ghor, doroja janala banana, almari banana, hat palong banana, ghor tulona, sanye hali guri ole siguo, sanye hali guri sigile je jadottun, de unnoto jat, je jat sobbo, deje bideje unnoto jat ikko age bili pogodang obo, tara jador moddhe jatto rajyo age, gu hajana hoite plane banana porjonto tara bekkani jana poribo. Tara hoide unnoto jat. Te Changmagune do ei pele tara hino sigon hamani tara gottang mone no hoi. E pot habana, podot je pis gorana, pakka gorana, building-o ham, furniture-o ham, iyeni gottak Changmagune lajan. Haje je jat unnoto, je jat olode ei uttom jat, sei jadotto bekkani sige pore. Ei se unotto nana puruar bogyan juge jeni baneye, current-o ham sigena, ar je jara lega sigibar bej kobalot nei, te radio, guri, computer, iye jeni jeni sigena hol karkhana age, seni haligor guri udile tare hotte uttom mongol. Te tumi Mongol Sutro suno bote, Mongol Sutro ottoan tumi no bujo. Senolla ikke tumi satro satri, tumi judi ikkine dole dale judi tumi lega pora no siguo, dole dale judi tumi mastorore judi bhokti sroddha no goro, ma babe tenga poije hamade, sangadik duk, dugi hameye tenga poijegu ma babe tomare je icche lega pora sigedon, se unno judi tumi obohela goro, lega pora no sigo, pap oi jabo goi tomar. Jekke pap oi jabo, ma babe tomare jonomot tenga dibattang noi. Tenga dileyo ma babe toma heyegan lega pora sigibar hore jabo goi. Okto jekke hore jabo, je dinno arebo, aji jabo, otit oi jabo goi, siyen ar punobar firi aro siyen ferot no pebo. Ei jonore monot raginei tumi sittore sonchol no gori, এ চঞ্চল চিত্তকে সোজা করিবার মতো, কোনো কিছু নাই রে আর একাগ্রতা মতো। Ei sanye gurinei sonchol sittore, bikkipto sittore tumi ekagrota gurinei guri dole dale tumi bidde sigi paronne chesta goro. Te jar kobalot bhaggo judi te doctor engineer oi paribi, jar sittun bej uttom punyo, age goccho judi punyor phol thai, ama dokkiyan, girihi jibon tyag gurinei, probojja dhormo lab gurinei, ole nole tumi omohoto sugor giri tumi oi paribi. Ar siyen judi kobalot danar paromi no thele, tahole tumi ki ei tomar je ghor pada jaga peyo, iyenore tumi ada atti dora docche gurinei dole dale tumi iyenore rokka guri paribi. Te ikkine olode tumi lega sigile emon dole dale lega siguo, te ei je ma babe je tenga dedon, dukko hosto gurinei, ma babe judi tomare di majo pujei duon, tumi sigunore borgot gurinei guri, dorkar ole 3 maj hebarone tumi chesta goro. Ekkena simito babe tumi monanore otiritto ei dangor no goccho monanore, sigono no goccho monanore. Tumi niti dojjo gurinei lega pora dinor moddhe Ei ja iskulot jo, kolejot jo, jeinei je tumi dole dale ma babore salam guri jeba, te mastorore dole dale salam guribi. Aro jekke tomar belle ele, ja iskulot gele hela dula gora pore, niyom mabik seni guribi, sitto pore sonchol no gocche gurinei, mono malonyo nei gurinei. Santo, lokki sitto loi tumi seni guribi. Gorot ele, toma hamani gocche gocche oi, ja guribella guribi. Sotto dhormoanore, ei Buddho Dhormo Songho soron loinei bondona gurinei, te dinor moddhe dorkar ole eto porasuno no guribi ar tumi. Indi gari ro, nana jone nana poroar film sadon, indi hoi holla, sekke dorkar ole tumi gadi gadi theba, ba dole dale gorot tumi bodro gurinei theba. Belle gumot pole, gorot judi lega poribar judi sero hitte, sero hitte judi jol oi, tahole sekke tumi jadi gurinei tumi gumot porinei pori tumi gum jeba. Jadi guri gumot jeba, 7tai, 8tai, 8ta ba 9tai age tumi gum jeinei je lega pora no poribe tumi sekke. Te sekke hi goribe? Gum jeinei je tomar doiye ma babore, doiye bei bonore hobade, amare tui helle benne hamakkai tui amare 3tai jagei dibi. Te jekke tumi benne 3tai jekke toma ma appune jagei dibi ek, jagei dinedi ei tumi muat doba, sokkunore thanda pani loi doba. Sogore thanda pani loi dole sok pire no dore. Se sriti shokti bare, brain, besi brainy on. Ei sokkun jekke anye gurinei ekko gabalat, hodorat pon pani, huluk pani noi. Gorom pani noi, juro pani. Sokkun anye gurinei loinei loi, anye gurinei sokkun tebot, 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 tebot gurinei pani boreba. Hotte amulli. Jekke singiri poreba, ei doba, sokkuno rung no thebo, sokkuno pergani haja jebo. Mada thanda obo, brain sekke gyan bari ebo. Sriti shokti jiyan pore, siyan monot thebo. Boiyor porana sobdobo, boiyor sobdobo, ji lekkuon, sibe bujibi ar omohodo gurinei shoktiyan bari eje. Eibabe judi niyomani palele satro satri, ei Tomolanogor dole dale tumi egun burogun muri jebakkoi, jara murubbi giri gotton, tara pension obak, tomattun oi, iyeni tomattun sason gora puribo, tomattun iyanore rokka gora puribo. Te ma babore, te sebabe gunne jekke tumi sigibe lega, ei muat doba, te attengani doba, doine doi, te biyem goribi, biyem gorine gori, alsiyanore bangibi. Etane otane, parede pokke 45 minute bidire hamani saribi. 45 minute hamani sari pure 3ta, 45 minute olo, 3:45. Ba sari nubatte 4ta. 4tai te tumi boi pora. Nibir gurinei, gari ro nei, nana film ro nei, sobdo nei, sekke umucchiyo no gore, jaro no gore, pedo no puriye, agamudiyo no eje. Monan santo guri jekke lega sigibe, 10 ghonta judi tumi iskulot jeinei lega sigo, siyen sige poribo tobu. E dinor moddhe mastorottun bangi suri lo poribo goi. Ar judi tumi hoi holla, indi mot hadon, indi rom hadon, indi nana puroar hoda hodon, se sere sere judi tumi lega poro, 10 ghonta lega porile, je tomar monot somibo, je pora sobdo tomar ei bujibiye, settun ei potte amulli porobar hure hure 1 ghonta judi tumi lega pori paro, proti satro satri hono jone tumi bichej guri no paribe, emon je tumi degree, tumi degree por degree, degree por degree tumi lab guri paribe, ma babore mono asa pure di paribe, tomaro monor suk santi ye bari ebo. Hono kale fail no goribi. Te mui judiyo ba lega no sigong, mui gyanor darai seyong, jormo jormantore toma dokken gurinei mui hoto lega sikkong, hoto mastor, hoto principal, hoto doctor, hoto raja, hoto montri elung. Pas thai noi, gom noi. Hoto parangi, pap kamani gurinei, hoto buk, hoto pagol, hoto norok, hoto peret inne royong, hoto tijjok prani oinne, hoto pode gade, ei bado maj ajin maj inne, engla uroinne, hoto gangang eyong, engoli uroinne, hoto gangang eyong. Sei dukkoni bangi hole, poran bola, jonomodo bichchej no goribe, sedok dukko peyong. Ei senotte, mui bottomane lega no sigong, lega no porong, siyen bekkune prai hoi paron manje. Hintu more mui buje pare para lega made jano, uju guri hodo gele. Boyo sobdo uno more mui buje pare para, helle hakkon hoi duo, more buje pare para, More lokki guri pare para, boyo sobdo uno mui bujong, modoge mui. Te se karone olode ago jormot, te onek more bhikkhu ye hoyon, je huno jormot mui lega sikkiye, nana puroware ei murubbi giri guri ecche hoda, seni nai se punyor phola bottomane mui pangor biline, ottan mo idu bhikkhu ye pogodang gocchon. Sanye gurine Bangladeshot bhikkhu ye hoyon. Te kaje BA MA, je boyo sobdo un no bujon, ole nole mui bangi duong. Ei se karone olode ago jormor punyogan bottomane nahi mo idu ecche tara honne. Hone hobo ecche ne no eje. Ei se karone olode ikkini, ei, te tomare henjan bor satro satrigun, hoi dongotte hodagani. Te nibir gurinei singiri judi sunile porile, ei mui jidu Bangladeshot ubodes duong, milere morodore, tomare hongotte dokke gurinei, belle sajonye no pocche gurinei. Potta mile jekke lega sigibe, MA pass gurinei ikkini NGO sagori gurinei guri. 60,000, 80,000 porjonto tara bedon padon. Mui serana puje sottun muonot dabi no gorongor, serana puje tarattun bang no mangongor. Bekkun jigune mo hoda doge lega pora pocchuon, potta mulle, potta mulle haron. E gajo dangor onne potta mulle, dano poktu oide potta mulle. Ar goruyeyo siye, potta mulle jekke, potta mulle porode ode gaj heye ba goruye, sagole, omohodo pokta on. Thik ei potta mulle siyan olode aba habo dol oi, dol santo oi, thanda thai sekke, mukto boiyer pa jai. Ei sekke, ei Buddho bhikkhuyeyo dinor moddhe jengeri pedong sat ami, belliye. Jengeri pedong sat, hintu potta mulle jara nahi lub daj muho giri thebak, lub daj muhore oggenore hoi guribatte, ei Buddho bhikkhuyeyo potta mulle beje sriti ejede, ei senotte tomaro potta mulle bhabona gorana. Ta potta mulle udine udi, biyem golle, potta mulle gumot no gele, ayu dirgho oi, nana purowar rug, rugottun ajer pai. Ye manje do poro jongum je jetan hine, se karone olode ikkine nana purowar rug, nana purowar bedi, daktor boiddo goji eleyo gom no odon. Ei potta mulle siyan, bhikkhuyeyo prai orohotto phol lab goronne, margo phol lab goronne olode ei potta mulle. Sangadik gom. Ei se potta mulle siyan, tumi judi lega sigi dole dale poro, hingse pijum nei gurinei, te aro toma idu ekkan mui hujoli guri, satro satri idu. Te Bhogoban Buddho dhormoanot age, pholona loi pholoni loliyo, siyeno hoi no pari. Pholona loi pholoni loli no oi, siyeno hoi no pari. Tobe toma idu ekkan hujoli thebo mo idu, ajar ajar hujoli guri. Ei, jedokkon porjonto tumi neng muk ole o tumi, te dol dega digi ole o, hintu jedok bulon tumi dojjo dhoro, tumi sojjo goro, tumi jekke soyong sompunno bidde tumi sigi ne sigi, bidde loi tumi poripunno oi paribe. Ei sekke te tumi neng muk ole oboijo dhormo mote. Se oboido bhabe noi, je ada podot judi se sok pagapagi, se mobile-o hoda hoi golle, chitto chonchol oi, chittobo jaguluk oi, mileguno borbad jan, morottuno borbad jan, jar phole e lega pora sigedor ontorai tara fail guri jandoi. Te sannye gurinei Bangladeshot ekko nang olode Puloppiye, akko nang olode Suloppiye. Te tarattun bon dibe, bei dibe. Mastorbo nangan olode Putul Bikai. Ei sibe se hoda ekka hoi duong. Ekkale mui Longudu tin dille hiyongot thedung. 98, 99 Ingreji. Tumi do 99 hole bujibekke noi ne je bujibe. 99 Ingreji. Tomai do 99 hoboribo parapangor aro. Mui poro hoda ekka 92. 99. 99 hoto. Tui aro 92 hoi. Se do 92 aro di otte. Te ei jenotte olode ek kom ekot. Ei je iyette 99 Ingrejit hi olo? Se agong, se ekko mile thedogoi tara bon. Te anni guri boi agon ekkan segarot. Sange Puloppiye uggo mile loi lenden oye. Aro hudume the no oi, milebo nangan Jusi. Te Jabilire, tara borbo nangan Jabili, te Jabilire dakkung. Monge Jabili, tor nirotto class eight-ot porer hongo tobe ibu oi. Ejotte class eight-ot porer. Te de mile loi lendenot pojji, jibonan tar ses oi jabogoi hongor. Hoide jonomodo noi bhante. Jonomodo noi ho. Mui oi hole te noi hoi. Te no jinilung ar ta loge. Haron ta loi hene mui edo sola soli sol gorim. Te ene ene hi oye? Tin din bade se Soloppe thedo Rangamatte. Rangamatte thedo, Rangamatte thana Longudu thaide milebo. Te ekkan sidi diye milebore. Sekke mobile-or jug no elo. Mombatti bande ekko, agorbatti bande ekko, sola ghor ekkan. Te sidi iyen. Dinedi hiyongo getto sot ekkan dogan agede, Se dogananot iye padeye, bor bode. Poste padeye, post office-o iyebo te siyot thoi degoi. Manuccho no sine hini. Siyot thoinei sidiyen 3 din na 4 din roye. Roinei roi se doganot thaide milebo ai, sidiyen te aga lega no jane. Te iyen nichchoi bhantere obode iyenot, te bhantere degoi Joga Siddhi bhantere. Dinedi agorbatti bandi ekko, mombatti ek packet, sola or ekkan. Saide sidi ekkan. Sidiyenot doge dage sange, soloppe sidi dede jusiri. Olo ai ebarot, pelum dori. Te dori jekke pelum, te nirotto jibore dagilung je jabili re, mungo jabili. Tobe ibe bile line no gore, iye sangor sidiyen. O Bhogoban holo, ami do hoi no pari. Te dagilo. Ei je soloppere ar huloppere dagine dagi. Te tarare sidiyen nigile dilo, tara ma bappun dagilo. Bile tomar jibonan, hi badamacche huro dokke guri theba, nahi gaj baj habine heba, nahi mach sigar gurine, poju pokki sigar guri heba. To abe olode ken mattor. Aje bhante, ami sainya no goribo, ami upojukto manjor moto manuj, ekkore suttur lage ne lage, birat babu gorine ami lokko tengar malik oine, suge santi ami ma bap palebo, ar ei dol bidya sigibong ami. Tahole dol bidya jekke sigibe, ta mui hoi duong, tumi hoyekkan jinis tumi lega pora di paribe kina. He lega pora yo dibe, beboharik bhabe, adhyatik bhabe yo tumi songkolpo goribe. Songkolpo goribe, mone mone tumi, mone mone ba prokaccho gorine manoj goribe. Te sen hoi, bhante hoi sa hodong. Te mui holungi, jedokkon porjonto tumi soyong sompunno oi no paro, sedokkon porjonto ajibon hono nesagrosto tumi no oba, mattolle jinis tumi no heba. Heroin-o bebsa no goribe, ei, noiyo heba, bebsa no goribe. Prani bebsa no goribe. Ostro bebsa no goribe, gundo loi egottor no oba. Te aro ekkan olode, jedokkon porjonto tumi lega pora soyong sompunno oi no paro, sedok din hono miliyei judi sidi diliye, mile sidiyan no poribiye, mile loi line no goribi. Sidiyan porile dadu tui bade neng nei ar, mui aho baille gori legibe, moran sigut goribo, uttor diye poribo. Uttor di no pabara, mile sidi dile sidiyan no legibe, no poribe, Rangasan babure do sidiyan. Dole dale Rangasan babure dile thik oi jebo. Te Rangasan babu honna bhante, hodon mui agunot dibe de sidiyan. O holok, thik age. Ete agunot dibe sidiyan, se jedok bolon bidde sige noi, line no goribe, soyong sompunno ole tumi mok lole log oi jo. Ma babor proti bhokti rageba, mattorore bor hoda no hoba. Aro lega sigode nana purowar harap, mile morot lak pa jai. Te se uno hoda no hode iyo baddo hoda hobore, ek class ba ojol nijo class-ot agon. Baddo bohu bondhu bandhob hoi mile pore. Te se undoi jonomodo tumi harap pode tara hoda loi, sittore sonchol gori, pora sunor ontorai tumi no gojjo, pora sunogan tumi ei no huoba, pora sunoganore tumi borgot goribi. Te tar karon, sen bujei donge, harap manuccho mui olak peyong, giri jibonot, te mui harap manuccho hingiri hoda hoyong. Aye, Changma hoda, aguni salo dok gorine mui hoda hoyong. Jemon aguni salan, bekkune hoi pari, tumiyo hoi paro, muiyo hoi parong. Aguni sal olode opobitro, hajor, hoja bai. Hintu, aguni salot jekke jebe, jekke sottun, heye battun, ojom obo, pujibo, punedi telelloi, aga ejer. Ei jekke aguni salot jeinei je, husut guri agigoi ebegoi, ek pudo gunu tai para, jok jokkiya punon doi da ebe, hintu aguni salan ar monot no tai ar. Ei thik harap manuccho yo tumi bebohar goribe, toma idu ekkore siddigol guri mui hojoli gorong, ei satro satri, hoite murubbigiri, jara poroja ago bekkune, te beji satro satri unore sabi hongor, ei harap bondhu bandhoppoi, tomar class-e, tomar ek class-ottun jet, ek class-ottun honet, sannyo judi harap dego, dusto dego, se uno hoda no hode baddo hobore, hoda aguni salo dokke guri tumi bebohar. Abar tumi, mui di pogodang no goccho, tore mui aguni salo dokke bebohar gorong, siyen no hoyo. Mone mone, bangi hole bile ron gore, monot tele gun gore. Monot tebo ne no tebo hodagani. Te bangi hole ron gore, monot tele gun gore. Rag udi jebo goi sekke tarattun, tomare hingse goribe. Mone mone, tarayo abadoto, toreyo hingse gori no pare para, tar loiyo gom holebe, hintu mure mure toyen tor tebo, aguni salo dokke bebohar goribe. Ja hoda hobar lak hoda hobe, oi aguni salottun nigili ette, punon jemon jok jokke guri doi, monanore jok jokkiya guri doi enne, toma porasuno tumi goribe. Eibabe judi tumi hongotte doge, lega pora judi gori paro, te se nirotto puo soloppere ar holokkere hoi donge, ei jibone tumi hono nesa grosto tumi no oba, mattolle jinis no heba, te hono sontrasi loi, gundo loi egottor no oba. Ajibon tumi paccho sil pale paribene chesta goro. Chesta thabori palebong noi, chesta goro. Ma bappun ajibon tumi ma babor proti bhokti rageba na, siyan lega na. Te mattorore, te heno beleyo, je huno puruare mattorore bor hoda no hona, man somman raga na. Te ei sannye hoyekkan hoda holo, se doge doge tara legine legi duon. Maje maje, maje maje mui tarare pijor gorong. Ene ene se pogun hi olak, line tine bek bangi gelakkoi, no goillegar. Se hoite pogun potte, potte, potte computer engineer oine ekke bar oyon. Sombhoboto ekko bar oye, 20,000 ne 20,000 bedon pai dangor bo. Sigonno ekkene hoi no parongor. Sigonno yo bar oye sombhoboto, nahi bar noi puro hoi no parongor. Bar oine oi aro nahi toma idu do hi hon? State Bank na hi hon? Ama idu honne Biswa Bank, ortat Bangladesh Bank. Ei se Bangladesh Bank, begottun Dhakar moddhe se bankot nahi tare dagodon sekken. Computer engineer oinei oi, se bankot tare herani giri guribar lai tare dagodon sidu. Ei settoman porjonto peyon. Ei siyette tarare hoi donge, jekke tumi soyong sompunno oi paribe, sekke tumi bidde sigile tumi manoj goribe, samortho oi jabe. Mui bile jekke degree pem, ma bap pale pare para, mui nije nije pale pare, more mui pale pare, pale parong para, rokka guri parong para, jekke mui bidde sigim, poripunno oi parim, tahole sekke mui ajar batti jalem boi, Buddho dhormor songher udije, ba Kolyan Mitro Bonobhante age, tare mui je hono ekkan jinis, tare mui mor sugotte, ortat tarare, holoppe daire hongotte, mor sugotte, poror sugotte bandere ekkan jinis dan dim boi, sibor, ei sannye hoi duong, se dokke manoj gurinei, se hoite tara, nibir gurinei tara, hub dole dale lega sikkuon, 1 bojoro fail no goron ar sittun dorinei tara. Sobai fail no goron, ubojukto tara result gocchon. Ei senotte olode tomare satro satri gunore thagine thagi hoi dilung, hon doge judi tumi thago, tahole ei iyeniri, ei dhormor jadore rokka gotte, sudu dhormoi no pare, jadore rokka gotte gele gom gom lega pora sikkiye, brainy brainy mile lage, brainy brainy morot lage, te siyen hondokken brain, te dhormo gyane gyani o poribo nijo dhormoanore, Ponchosil palele hi oi, hi suk oi, Ponchosil no palele hi duk oi, ei binoy ortho hi, sutro ortho hi, obhidhormo ortho hi, iyeni tumi poribe, iyeni tumi jibe dokko habi lage, tattun bangi suri loinei loi, dhormoanore binoy judi palo, girittiyoro binoy niti eni, jeni hoi dilung, iskulot gele iskulo niyom, gorot ele goro niyom, hiyongot ele hiyongo niyom, bekkani olode nitibo judi asoron goro, tahole maje sane judi tumi ekkena sujug pele, lamba lamba judi tumi bondo po, ottosil loinei loi, dole dale habil bhikkhuttun, pijor gurinei guri dhormo guruttun, dole dale ottosil palele, tahole ui se bade hi obo? Tumi dhormor sikkito oi jebagoi, tumi Buddhor sikkito oba. Ei Buddhor sikkito jekke oi paribe, te sei tumi je lega pora sigine sigi, je je line-e jeda sat, tara se line-ot tara gom ham guri paribo, te nang bajei paribo, unnoti guri paribo goi. Ei dhormo sikke loi onno anno bichor moddhe joto puro degree agon, se degree gun sigile dhormo sikke judi sikkito noi, tare osikkito hoi. Se osikkito poran bola iyohaleyo tara dukko pebak, mritur pore tara sari upai dugot tara jebak. Sari upai duk hi? Tijjok hule jebak, predo hule jebak, norogot jebak, ojur hule jebak. Ek polla durlob manob jibonan arele siyan pade hub hosto. Jemon tumi bekkune tumi tenga poije bangor, ajari sek, 500 di, 100 di, 10 tekke tumi bangor. Je tengabo ek polla toma adottun jebo, sinno di tele se tengabo ar punobar ferot no eje ar. Dejo bidire gurer pote, se tengabo nijo idu ar no eje. Iye thik, pade hub kotin, mor jibonot. 12 bojor boyojot ikko tenga sinno duong, te se tenga sinnobo mui 23 bojor boyojot puro bujjobar agedi te peyonge se tengabo, sekke sini jiyegoi. Te peyong mui. Ar bohu tenga sinno duong, hintu ikko guri peyonge matro. Te aro sinno dongaiun onek manjettun pijor gocchong je sinno lombor agede se undoi peyon kina no pan ar mani. Bana ikko peyonge mui. 12 bojor boyojot sinno duong, 23 bojor boyojot te mui uggo peyonge se tenga. 10 tekke peyonge. Ijek guri so. Iye thik ei manob jibonano ek polla harele, siyan sohoje ar tumi peda no ya. Te henjan, satro satri hoi dongotte hodagani. Anye guri judi tumi thei paro, ei jemon igun ikkine, ei adi hando, bile punyomoni, igun agon, purana murubbi, nuo nuo murubbi giri gottonne uni, aro hutturi oi paribi ek, tara bek ijebage, aro homba murubbi oi paribi ek. Kintu tumi, jegun ejo sikker somoy ago, tumi hoi prodhan montri oba, nahi ei state-or montri oba, nahi MLA oba, nahi boro boro bebsayi oba, nahi boro boro company oba. Toma hobalot hi age? Ikkine bangi hobar noi. Deleyo mui bangi hoi no parongor. Deleyo judi sanye bangi honge oi, bekkune ada atte tarare hingse goribi ek, ninde goribi ek. Se karone hoi no pari ami, deleyo hoi no pari. Te holona bile anye obo, ei suk obo, siyen ami bangi suri hoi no pari, manjottun gyan nei. Ar anye obo hole, hoti obo iyo hoi no pari, mon chitto durbol oi, ei hoi para no jai. Ei senotte olode gom gom manuj, ettun tomattun guri udo poribo. Jemon mui agedi hoi duong, ei Bharodor moddhe bijor, ei bidyanun Bharodor moddhe hono rokom agon, se bidyanun judi rokkona bekkon guriye judi gyan thai, tarattun judi gyan thai, dol bidyan obak. Hi bidyan? Changmar jatiyo sanskriti, Buddhor dhormor sanskriti, bekkanore gori tuli para jebo. Ekkana jekke gor pada jagan, oi iyen hono aji no jebo ar hodar hoda. Ei iyottun judi ikke dhormor gyane judi gyaniyo, logik sikker gyane judi gyaniyo, uttom uttom degree judi lo, haba hudo guri pare para, mile morot budik budik habi ne habi, jora di pare para, sanyen upojukto judi tumi ei Homola Nogorottun judi chesta goro, doctor oi paribi. Upojukto ei bogganik tumi nigili paribi, nirban jebar agei. Ei se karone olode tomar ikke dojjo dhora poribo, sojjo gora poribo, ma bappoi duro duri, bana Homola Nogor noi, jara ekka paron, bohu durot, townot, lega pora sigine sigi, tomattun ei dej kingiri rokka gore, jat kingiri rokka gore, dejchan judi rokka no ole, jatto rokka gori no pare. Jatto judi rokka gori no palle, dhormoan rokka no oi. Dhormoan judi rokka no ole, iyohale yo dukko, bobissot jibonot do dukko, jorman jormantore duk, jorman jormantore bipod. Ei senotte ma bap ara manuj, ma boyo nei, bappoyo nei. Te Changma ekkan hoda hon, bappo age bile mabo nei, tare honne hi hutte tengera. Bappo nei bile mabo age, tare hoide heye ludura. Bappoyo nei bile maboyo nei, tare hoide pora bandara. Bappoyo age, maboyo age, tare hoide rajar komola. E bappoyo age, maboyo age, rajar komola. E ikkine olode Changma jador moddhe olo pora hobaille Changma jatto, e babo nei, mayo nei, e pora hobaille oi jiyon do, haron hono jagat dej nei, upojukto murubbi pas no jar, upojukto murubbi odo seleyo, tare hingse ninde gurinei guri, osormani beijjot gurinei, tare poran hei duon. Upojukto dhormoguru, bong padre, oi para no jar. Tar karone osohai. Te iyot Indira Gandhi amolot hi tomar ago jonmo ekka punyo elo, hene hene iyot je tomar ei netagiri gorana, suge santiye duge hamiye battun, suge santiye hebar, hono rokom ekkena gor pada jan ekkun sadharon gurinei tomar bek jatiyo sanskriti jage tulibatte se sujukko diye, iyen olode tomar dana agede. Te dana age buli ene Bangladeshot hoto dukko hosto gurinei hajar hajar lakh lakh manuj seder beder puji jeinei je aro jotilotan tara bare tukke gor hoda jaga pebak. Tumi magana guri peyo, iyen tomattun, e burogunoreyo tumi sahajjo sohojogita goro, e sigon guruo gabujje mile morot, sudu bile mile morottun geni obak, tai noi, mileun tumiyo geni o, tumiyo pondit o, pondit ole uboi pokke iyen judi dhori rage paro, ei jaganot udinei je hodagan hoi duong, siyen sigon hoda no hong mui, tumi judi oba no bujo. Te ei jaganor moddhe tomare hoi dongotte doge judi geni oi paro, pondit oi paro, ei nana poroar, ei Buddhor gene geni, Buddhor sile siloban, Buddhor suge sugi judi tumi oi paro de oi, Buddho niti loi nitiban judi oi paro, ei iyottun sari porisod guribar amattun plan age, program age, ortat sanye age. Hondokke sari porisod, ikke amattun bhikkhu theleyo, ajjo puruj hom theleyo, morot bhikkhu agon, mile bhikkhuni guri di no parir. Te mile morot bhikkhu thebak, tumi judi gomo, iyen judi dole dale rokka guri paro, suot olode poriyojone dhoni, uttom dhoni, kumbani jekke oi jebagoi. Ei jagat nana prohar dukke manuchunore, ikke do bekkun alsi manuchun. Dukke manuchune judi, rukkonganit judi, ogur judi tara haja phol judi phol bagan goron, biret biret bagan gorile, nitibo pale, hintu Buddho mote jara dhoni, gyane dhoni, ei dhone dhoni, tara sette tara bagan bagiye gor. Onado Pindik dagi, Visakha dagi, tara Srotapotti margo phol oleyo, osaiddo sompotti teleyo tarattun, indiye jedokkani phol mul pai, bekkani baganani tarattun thai. Karon phol mul thele punyo oi, bagan tulle. Tara hono biji hebatte otte noi. Bhikkhu songhore seba pujo gotton, tara hadon, gorib manjore habadon, nana poju pokkiye, se pholun, guloguliun heinne he, tipti or. Ei tara aro bej punyo oi, sette punyottun punyo bare. Ei duyo jara puje bola manuj agon, ei tumi ye murubbigiri jara goror, nada manjune no goron. Tumi judi ek oja biret biret judi am bagan goro, hattol bagan goro, osaiddo judi anaj bagan gora baje do manjo ade, tahole seni hi obo? Lokko lokko jekke anaj am jekke utpotti obo, tomar silloyo rokka obo, nitibo rokka obo. Sekke hi obo? Beja no jai. Ei tumi iyot factory pei jebagoi. Ei jemon homola juj, amo juj etton. Ei je juj idu tumi nije nije factory pebane no eba. Karena no age. Dol factory peba, ekko am ikkine toma idu beja no jatte 10 tiya. Sekke ekko am tumi 100 tiya beji paribi. Ajol amor ojjan thebo de sekke. Ekko hattol tomar 7-8 hajar tiya beja jebo. He, iye factory-r marfot. Te ekko hola boiyo pis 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 gurine tara bore paribo gulugo. E seni olode, e toma idu agede, ekmatro se dokkan dega jai, hintu gyan laibo de ikkini. Te tomattuno gyan laibo, e satro satrittuno gyan laibo. E iyan olode, hongotte hodani doge judi tumi pale paro, hamakkai 10 bojoro bidire, 10 bojoro bidire birat dege para factory ani paribe Homola Nogor. Tumi isa ebol. Hintu edok bulon judi tomattun ei chetonabo thedo, edok din ani pailen tumi factory. Sekke, i utpadon ole rastagat gai gai sorkar je thik guri di pelo. Hecchu ho no bolun ar, karon koti koti tengar utpadon, hajar hajar koti tengar. E sette aro hobori boi nai satro satri unore. Obo, te ikkine olode, te jen hoda hoi dilung, amar Tothagoto Orohot Sommok Sombuddho dhormogan, jen hoi dilung. Tumi judi gom oi paro, gyani oi paro, osaiddo dhoni oi paro, dhoni ole, mile iyot ghor tuli dibong, birat birat ghor tuli dibong, ekkan nijjon jagat, ei dole dale, dojat ojol wall dinedi, suot mile bhikkuni guri dibo. Mile bhikkuni guri dinedi, mile doctor theba, mile police theba, tara rokkona bekkon goriye. Te suot bhikkhu porisodto yo thebo, bhikkhuni porisodto yo thebo. Upasogo porisodto age, upasike porisodto age. Ei sari porisod juot thebo, suot olode sotto dhormogan dole dale rokka guri pare. Ar se bade hi, ei debogoneyo, jot sotto dhormo asoron guribiya, sigon hoite buro boyojot, suot debogone, kale okale, somoye osomoye tara sahajjo sohojogita goron, gom hamanit, ei nana puroware omonusyo rugoine no moron, durbikko noi, te nana purowa ei bipodgrosto debo, manob, agajor upodrob, serotte upodrobottun baji pare. Te ikke olo ama dhormoanot tumi do hoi no paro. Te ei doge ole ei Buddho hoye ta dhormogan 10,000 bojor elo. Hintu milegunore bhikkhuni guri dinedi 5,000 bojor humi jiyegoi, aro 5,000 bojor age. Se 5,000 bojoror moddhe ikkini te 2,555 bojor par oi jiyegoi. Se hijebe 2,446 bojor aro Buddho dhormoan age. Se age bilinei hintu Buddho dhormoan nei, Buddho dhormoan pureye. Hitte bile pureye? Jara dali dedon, debo debi pujo gotton, sotto dhormoanore no manodon, ei hingse hingsi gotton, ar hingse hingsi gotton, mod hadon, nana purowar alsi guri agon. Agede sompottiyeni hoi gotton, neide sompottiyeni utpadon no gotton. Mono malonyon bari ejer, sotto dhormo, kormo phol te bichchej no gorer. Thatte Buddho dhormoan pureye. Bujjo hodagan? Je nahi porokal bisseji, paccho silore je rokka guri parer, sigon guro hoite sul pagana, bogora mu manuj, thatte Buddho dhormoan helang helang guri age. Te Hindu dhormo, Musolman dhormo, Christian dhormo, hitte din nei, hitte din boje no don tara. Ei, homole sej obo, utpottiyen age, Hindu dhormoan utpottiyen o nei lega, bohut brahmonottun pijor guri seyo, homole sej obo yo lega nei. Christian dhormoan homole utpotti oye, Musolman dhormoan homole utpotti oye, lega age, homole dhongso obo lega nei. Te Buddho dhormogan utpotti hoite dhongso sej obo hitte lega age, haron Bhogoban Buddho, Tothagoto Orohot Sommok Sombuddho, te seye a dhormogan hoi bojor porjonto manje bujibiyak, jedok bulon ta dhormoan bujibiyak, sedokkon ta dhormoan palebak. Jedokkon palebak, sedokkon ta dhormoan rokka obo. Jekke ta mitte dristi, ohusuol, pabi manuj jekke bejebak, lubor odin, bugor odin, otiritto bug goribiyak, otiritto lub goribiyak, hingse hingsean bari ebo, ta dhormoan buji no paribiyak. Ta dhormoan jekke buji no paribiyak, sekke dhormoan litto obo. Bujjo to, ei otte olode Buddho dhormogan. Eto pobitro dhormo, eto uttom dhormo, hi karone dhongso oi? O dhormo nitte dhongso noi. Karon tara dhormo ni lub gori pare, hingse gori pare, oggen roi jeinei de, haba hudo maramari gori pare, ortat bug gori pare. Ei sette oggenor dhormo ei dirgo sthai oi. Bujjo hodagan? Ei se karone olode onyo dhormo ni homole purebo hoda nei, Buddho dhormoan ei otte puroi di. Ei hodagan sunyo ne no suno agedi? Sunyo na no suno? Hongotte hodagan de? No suno. No suno. Ei iyan olode tumi sette Buddho dhormogan joto din judi paleye judi thele, kolpo kolpantor porjonto thelun, ortat bujiye thedak. Buddho dhormogan judi bujiye thedak, kolpo kolpantor porjonto thelun, se Buddho dhormo. Sai bol hitte no thebo de? Bujiye no thebakke. Bujiye no theba, ekmatro no bujile tui paleyo no paribi. E pale no parile Buddho dhormoan se. Te ama dhormo ei lega age, Musolman dhormogan sej obode ekkore Tripidogot peyong mui. Bonobhante tunno pijor gojjong tai oi de oi. Musolman dhormoan litto dhongso obode Christian-o adot. Monot rageyo hodagan. Ama Buddho dhormoan dhongso obode Hindu adot. Hindu adot dhongso obode. Haron Hindu rastro, ei rastrot Buddho utpotti, te aro ei mile jabo hoide, poroborti dhongso hene obo, Buddho jattore habo, maron, nirjaton guribe ek thai noi. Olode dhormo jekke maniye no theba, Buddho dhormo jekke din purebo, hono jone no bujibiyak, jeda bade Buddhore dele salam no guribiya. Haron bugor odin theba, Buddho dhormoan goille, goron goille bug gori no pai, suk gori no pai, haba habi gori no pai. Ma bon sine pore, Buddho dhormo achoron goille. Ma bon sine pore, bapji sine pore. Sekke asokti barinei, ma bon no sinibiyek, bei bon no sinibiyek, bapji sine sini no oba. Haron ta dhormoan manile suk gori no pare, ma loi suk gori no pare, bon loi suk gori no pare, posu pokki dokken suk buk gori no pare, em no manibiyek. E sekke Hindu idu itte litto obo, dhongso obo, haibek ma Hindu dhormo achoron guribekkoi de sekke aro manuchchune. Bujjo to hodagan? Ei otte gurinei olode Buddho dhormo Hindu idu dhongso oi jabo goi di. Mari felibak bile habi felibak thai noi. Ei je dinno ekdin ebo, sei dinno noi jode tomar ejo podang dang somoy, helang helang somoy age. Ei somoybor moddhe tumi jeni hoi dilung, ei satro satri jemon mui berange, prai jagat mui berang, berele, poille gele hudukko on manuj, ta jere hudukko on, ta jere hudukko on. Ei singiri mui setang, te mui poille je mesekke hudukko obak, sittun bailenge homiliye. Aro se poredi gele bailenge homiliye. Manuchunor suon ne santi or. Niti rokka guri patton ne no patton. Mui rokka guri no parede niti hoda mui no hongor. Buddho yo no hoi. Ei se doge sele, judi ekbar einei, se jidukko manuj dega jai, ta jere einei judi sidukko dega no jai, tahole suon mui ubohar guri no parong. Tarare gom hoda hoi no parong, gom sikke di no parong. Tai bole more no manodon. Ei no manodon, mor ekmatro mui tarare bujei no janong. Ar judi manuj judi din din baille, tahole ubohar guri pajjong, hiju na hiju manje phol padon. Onne noi hodagan. Ei se karone olode mui Bangladeshot do berange. Jinije dungsat. Osaiddo manuj din din bari ejon, din din bari ejon. Hintu bana manuj mone olode hanjon purot. Se Beibonsora suot. Ogur jeda, sagala nuadon. Hanjonpur mui gele, poille ecchonge sekke. Jere ditiyo bare einni, hi mot kheye manucchun mot kheinei he, anye cycle-ot gurinei mot bodol nejan, amare hoja janne, Buddho hodaga tulon. Te sange igun do ek ena, Borbo jadon, Changma jadon, mot kheye ai hoja, te hoi donge, tumi hiyongot thele, ei, hiyongot tumi dan gora jeba ne no jeba, dhormo hoda suno jeba ne no jeba, siyen alada bepar. Hintu mot kheye manuj, ecche hoite Joga Siddhi Bhante sijjo mondoli phang gorayo no ecchu, mot kheye manuj driver, bhikkhu songho phangodo hodayo no ecchu. Ei jen pogodang guri di, ette ette, tumi do jiyone no jo, gele do hobor peba. Konpoimunottun Bangmun pojjonto jeyong gari loi. Bangmun jeinei je Kanchanpurot phangot jangotte, sange sot jeinei je osababik gurinei, madabo sigut guri utti, gari bola bore honge thama. Hi harone semba madabo sigut gocche, sange driver bo mot kheye. Aro mo pijedi se Roton, Joton Borbo dagi agon, Buddho potaka diyen den tulle tara garit jeyon. Sange bekkun mot kheye. Sange aro Mui je gariyanot agong, se gariyanot o Romopodo lago. O biyakkol hongotte bangmuno jot jeinei pujot gurinei. E garittun lami, ubettun gori dim hongor gari, biyakkol. E sottun te bangmunottun adi ecchong.